les pêcheurs. Le chant des pêcheurs. Un petit port breton devant la mer sauvage s'éveillait. Les bateaux amarrés au rivage, mais comme impatients de bondir sur les flots, de sentir sur leur banc ramer les matelots, et les voiles s'enfler et d'aller à la pêche, léger, se balançait devant la brise fraîche. Tout était bleu, le ciel et la mer, les courlis tournoyant par milliers, de l'eau rasait les plis. Des marsouins se jouaient en rade et sur les plages, mollement au soleil s'ouvraient les coquillages. Qu'ils viennent au bord des flots, à ton miroir vermeil, celui-là qui veut voir ton lever au soleil. Bientôt les bons pêcheurs de ce havre de Vannes, à l'heure du reflux, quittèrent leur cabane. Sur leur habit pesant, tout noirci de goudron, l'un portait un filet, l'autre un aviron. Leurs femmes les suivaient, embarquant une cruche d'eau fraîche, un large pain qui sortait de la huche, du porc salé, du vin, et durant les adieux, le regard consultait les vagues et les cieux. Les chaloupes enfin, se défiant entre elles, comme de grands oiseaux déployèrent leurs ailes. Celle qui la première ouvrit sa voile au vent, portait un homme mûr, un jeune homme, un enfant, et leurs aïeux tous, dont les mains sillonnées, marquaient de longs labeurs et de longues années. Ses cheveux tout crépus semblaient un goémon, mais quel jeune tiendrait plus ferme le timon? Nul, excepté son fils, au front rude, aux yeux glauques, homme doux dont la voix toujours des sons rauques. Leur pays, c'est Entel, et leur nom, Colomban, un dessein que Dieu fit maître de l'océan. Tandis qu'ils s'éloignaient, laissant traîner leur drague, ils virent les enfants jouer au bord des vagues, et ceux qui tout le jour le long des murs assis, inutiles vieillards, n'ont plus que des récits. Sur les quais, leurs maisons reluisaient toutes blanches, et par-dessus les toits, au loin, de vertes branches, leur laissaient entrevoir de tranquilles hameaux. Les grands bœufs lentement paissaient sous les rameaux, et le vent apportait le gai refrain des pâtres, qui, sur l'herbe couchée devant les flots saumâtres, savourent leur jeunesse ou restent indifférents. Alors, pour éclaircir le front de leurs parents, au bruit des avirons, le novice et le mousse se mirent à chanter d'une voix lente et douce. Ah, quel bonheur d'aller en mer, par un ciel chaud, par un ciel clair. La mer vaut la campagne, puis le ciel bleu devient tout noir, dans nos cœurs brille encore l'espoir, car Dieu nous accompagne. Le bon Jésus marchait sur l'eau, va sans peur mon petit bateau. Saint-Pierre, André, Jacques et Saint-Jean fêtaient tous quatre une fois l'an, étaient ce que nous sommes, et ces grands pêcheurs de poissons, leur filet, leur hameçon, prirent aussi les hommes. Le pont Jésus marchait sur l'eau, va sans peur, mon petit bateau. Sur les flots, ils l'ont vu, léger, vers eux tous venir sans danger. Aussi léger qu'une ombre, mais Pierre à le suivre eut grand peur. Il cria, « Sauvez-moi, Seigneur, sauvez-moi, car je sombre. » Le pont Jésus marchait sur l'eau, va sans peur, mon petit bateau. Sur ton bateau, Pierre Simon, que Jésus fit un beau serment à la foule pieuse. Puis dans tes filets tout cassés, combien de poissons amassés, pêche miraculeuse. Le bon Jésus marchait sur l'eau, va sans peur, mon petit bateau. Dans ta barque il dormait un jour, te souvient-il comme alentour s'élevait la tempête. Lui, réveillé par ton effroi, dit à la vague, apaise-toi. Elle baissa la tête. Le bon Jésus marchait sur l'eau. Va sans peur, mon petit bateau. Ainsi la barque du pêcheur, où s'est assis notre sauveur, a toujours vent arrière. Sans craindre la mer et le vent, elle va toujours en avant.
la barque de Saint-Pierre. Le bon Jésus marchait sur l'eau. Va sans peur, mon petit bateau. Ô Jésus, des pêcheurs l'ami, avec nous venez aujourd'hui dans cette humble coquille. Allons, prenez le gouvernail et bénissez notre travail. Il nourrit la famille. Jésus nous conduira sur l'eau. Va sans peur, mon petit bateau. Tel fut des apprentis le chant joyeux et tendre que leurs graves parents étaient joyeux d'entendre. La barque cependant au large s'en allait. On jeta les paniers, les nasses, le filet. Les hommes sont cruchés et toute la journée, la famille resta vers la proie inclinée. Mais au soleil couchant, l'horizon devint noir. Nul pêcheur dans le port n'était rentré le soir. La poussière sainte. Or, la nuit, balayant une antique chapelle, en ruine et bâtie au pied d'une tombelle, la femme du vieux Coulme, vieille aussi, murmurait, comme pour épancher quelque étrange secret. Je te brave, tempête, ici je ferai seul l'œuvre qu'en sa jeunesse a faite mon aïeul, quand devant elle, honneur du pays de Léon, l'océan du Corbet, sa tête de lion. Travaille, mon balai, travaille. Il a des charmes, plus sûrs que les soupirs et plus sûrs que les larmes. Charme émis du ciel et qui force les vents, insensé les flots d'épargner nos enfants. Mon ange le sait bien, je ne suis point païenne, ni sorcière, je suis femme chrétienne. Aussi je veux jeter aux quatre vents de Dieu, pour dompter leur fureur, la poudre du Saint-Lieu. Travaille, mon balai, par des vertus pareilles, souvent j'ai dans les airs dispersé les abeilles. Oui, mon vieux Colomban, demain tu reviendras, et vous, mes trois enfants, vous serez dans mes bras. Mais dans le port d'Entel, le long de la jetée, la foule se pressait, muette, épouvantée, et, voyant les éclairs bleuir, la mer rouler, et le ciel d'un plomb noir comme près de crouler, chacun priait, les mains changeaient des étreintes. La superstition faisait taire les craintes. Pourtant, dès qu'un bateau sauvé rentrait au port, tous, en criant, d'aller farer sur le bord, « Mon père, est-ce bien vous ? Parlez vite, mon père. » D'autres, « Avez-vous vu mon fils et vous, mon frère ? Brave homme, prenez-moi toute la vérité. Suis-je veuve ?» La nuit, dans cette anxiété, se traîna sous un ciel sans lune et sans étoile. Grâce à Dieu, cependant, vers toutes les voiles, tous les foyers brillaient. Un seul avait ses bancs vides et désolés, celui des Colombans. Mais toi, femme de Coulme, tu combattais l'orage, debout sur les rochers, poursuivant ton ouvrage, vers l'est, vers l'occident, vers le septentrion, vers le sud, tu jetais une incantation. Allez contre les vents, allez, sainte poussière, je suis une chrétienne et ne suis point sorcière. Au regard de la lampe où j'allumais le feu, ma main vous recueillit dans la maison de Dieu. J'ai pour vous des vieux saints essuyé les statues, leurs bannières de soie aux piliers suspendus, les sombres tombeaux que les fils laissent seuls, mais que vous revêtez avec vos blancs linceuls. Allez contre les vents, allez, sainte poussière, née aux pieds des chrétiens, vous n'êtes point grossière, des marges du portail aux marges de l'autel. Je croyais m'avancer par un chemin du ciel. Car sur vous ont marché les diacres et les prêtres, les pèlerins vivants et les morts, nos ancêtres. Fleurs des bois, grains d'encens, reliques des parvis,
Demain, vous me rendrez mon époux et mes fils. » Comme elle se taisait, voici venir vers elle quatre pêcheurs sortant pieds nus de la chapelle. La vieille, toute en pleurs, tomba sur ses genoux, criant. Je savais bien, moi, qu'ils reviendraient tous, et du sable et de l'algue, écartant les souillures. Heureuse, elle embrassait toutes ses chevelures. Le chant des quêteurs. Pour finir ce récit, mon âme, encore des vers, mais clos dans les blés, près des feuillages verts. La poitrine en sueur et toute haletante, ils sont là vingt batteurs sous la chaleur ardente, avançant, reculant sans fin, jeunes et vieux. Sous les feux du soleil, le blé s'égrène mieux. Voyez les lourds fléaux, dans cette noble lutte, se lever, retomber 12 fois par minute. L'enfant cherche à montrer sa première vigueur, et le vieillard blanchit ce qui lui reste au cœur. Chez les filles aussi, quel feu, quelle prestesse, les épis sentent bien leur force et leur adresse. Puis de longs cris de joie au départ, mais d'abord, pour se bien délasser, on danse tombé mort. Affermé, entouré, au couchant, de grands ormes, reste des temps passés et de chênes énormes et d'ajoncs fleurissant l'hiver comme l'été. Partout, c'est le bon air, le travail, la santé. Lorsque des étrangers arrivent de la grève, pareil au spectre blanc qu'on aperçoit qu'en rêve, c'était les naufragés, c'était les colombans. Derrière eux s'en venaient des femmes, des enfants. Le front et les pieds nus, au mur de l'air à battre, les pâles naufragés s'avancèrent tous quatre. Et quand le métayer eut dit « Vers mon court-il, pauvres gens, un malheur, hélas, vous conduit-il ?» Le barde mendiant qui leur servait d'escorte baisa son chapelet et chanta de la sorte. Jésus, le doux patron qui nous menait sur l'eau, a laissé dans la nuit sombrer notre bateau. Hélas, c'est une épreuve dure, mais au mal résigné, tout bon chrétien l'endure. Lui-même, il nous a dit, « Ne cherchez pas pourquoi, je ne suis pas venu quand vous comptiez sur moi. Mais allez, allez à vos frères, misérables, montrez sans honte vos misères. » Et nous voici, chargés de planches, d'avirons, ce qui nous est resté, pauvres, nous le montrons, devant ces débris et ces rames. Oh, que la charité, frère, touche vos âmes. Pêcheurs et laboureurs, nous vivons ici-bas, aux sueurs de nos fronts, du travail de nos bras. Aidons-nous les uns et les autres, soulagez nos malheurs, vos pleurs seraient les nôtres. Si le feu dévorait vos paisibles maisons, si granges et hangars n'étaient plus qu'à tison, descendez tous vers nos cabanes. Venez, grands et petits, paysans, paysannes. Heurtez, heurtez sans crainte au seuil des matelots. Vous labourez la terre, ils labourent les flots. Nous rebâtirions vos chaumières. Notre barque n'est plus. Entendez nos prières. Nous venons en chantant vous dire nos malheurs, le chant sorti de l'âme entre dans tous les cœurs, au chant harmonieux et triste, quel est le cœur breton et croyant qui résiste. Ah, reprit le fermier déjà plein de pitié, ces gerbes de sel acceptaient la moitié. Oui, glanez ce qu'ici nous donne la culture, puisque pour vous la mer n'a plus de nourriture. Ce chêne dont les bras recouvrent le talus, mes aïeux l'ont planté, voilà 100 ans et plus. Qu'il tombe, façonné dans le tronc et les branches, pour un autre bateau, des membrures, des planches.
Bien rare est notre argent, mais de l'autre saison, il reste encore du lin, du chanvre à la maison. Nos doigts savent filer pour refaire les voiles. Allez donc retenir les bons tisseurs de toile. Enfin, pour que chez vous fleurisse encore l'espoir, nous prierons le matin et nous prierons le soir. Vous l'avez dit, au chant harmonieux et triste, il n'est cœur de breton, de croyant qui résiste. Mais comme les pêcheurs, des larmes dans les yeux, au long remerciement ajoutaient leur adieu, et prenant par la main le maître de la ferme, un homme aux longs cheveux, à la voix grave et ferme, dit « Pourquoi nous quitter ? C'est l'heure du repos, d'échanger entre amis quelques joyeux propos. Voyez autour de vous les fléaux et les gerbes se taisent. Midi sonne, et sur les nappes d'herbe, on dresse le repas, espoir des travailleurs. De si rude effort, par ces grandes chaleurs, épuise l'homme, il faut réparer la nature. Double besogne à droite, double nourriture. Oh, sentez-vous fumer la soupe et le lard? Quel cidre frais et clair, prenez-en votre part. Près de moi les enfants, ici les bonnes mères, pour l'heure mes amis, trêve aux choses amères. Et dans le verre courtil égayé par le ciel, le banquet s'accomplit, le banquet fraternel. Ô fermier, pour cette œuvre hospitalière et bonne, que de chanvre et de blé votre logis foisonne. Encore, ces 6 mois venus de rechefs attablés, les sillonneurs de mer et les batteurs de blé, dans un ample repas gaiement vidaient leur verre. Cette fois la maison qui recevait les frères, s'ouvrait devant le port où, comme un alcyon, un bateau neuf flottait avec son pavillon. Le nom de Colomba brillait sur la chaloupe, et des fleurs l'entouraient de l'avant à la poupe. Le recteur, invité comme un père, arriva, présidé au festin, puis, quand tout s'acheva, il marcha vers le port en long surplis de neige. Leur cierge allumé, tous lui faisaient cortège. La femme du vieux Coulme me venait au dernier rang, les mains jointes, les yeux attendris pleurant, et chacun, à la voir passer si radieuse, disait avec amour « Oh, la religieuse !» La peuplade dentelle encombrait le chantier, le mousse fièrement portait le bénitier. L'encensoir aux novices, enfin, selon le rite, on fit brûler l'encens, on jeta l'eau bénite. Et sans voix appelait la divine bonté sur la barque de chêne, œuvre de charité. Aussitôt les pêcheurs quittèrent le rivage, criant aux campagnards qui leur disaient « Courage !» Amis, laissez de main ouverte vos maisons, car nous voulons couvrir vos tables de poissons. Et les rames en main, oubliant leur souffrance, ils entonnaient encore la chanson d'espérance. Jésus nous conduira sur l'eau. Va sans peur, mon petit bateau. Cantique doux et fort, qui les menait sur l'onde, accompagné par tous les voyageurs du monde. Faites leur esprit fier, leur cœur simple et léger, qu'ils regardent le but plutôt que le danger. Heureux l'humble du cœur, honneur au magnanime qui, les voiles au vent, va chantant sur l'abîme.